Kæri áhrifandi, hver dagur sem skiptir mestu máli í lífi manns? Það dagurinn sem þú fyllist bjartsýni vegna væntinga sem rætast? Það dagurinn þar sem öll sund virðast vera lokuð og enginn fær leið í augsýn? Það dagurinn þar sem þú ákveður að nú sé nóg komið og þú tekur afstöðu? Ákveður að standa með sjálfum þér, vera með sjálfum þér í liði og reyna að vekja aðra til umhugsunar. Ég hef kynnst uppsögnum og atvinnuleysi undanfarna ára. Þekki svefnlausa nætur, áhyggjur yfir komandi degi, endalausar starfsumsóknir sem enginn svarar. Ósýnileikann og vanmetakenndina sem verða dyggir fylginautar. Allt í einu ertu einskis virði í þjóðfélaginu, þú ert ekki með. Það er því í höndum okkar fólksins í landinu núna, hvort að við tökum þessa afstöðu, tökum þetta í eigin hendur, hvort við veljum að halda áfram í þessu umhverfi sem núverandi stjórn og aðrir sem sitja við stjórnvölina hafa markað. Nú er tækifærið, viljum við óbreytt ástand eða taka afstöðu og standa með sjálfum okkur. Ég fyrir mitt leyti ákvað að nú væri nóg komið og breytinga væri þörf. Ég ætlaði að standa fyrir sjálfur mér og reyna að vekja aðra til umhugsunar. Við þurfum að láta í okkur heyra, við þurfum að láta vita að sé komið nóg. Við þurfum að setja okkur skýr markmið, við þurfum úrlausn í atvinnu, húsnæðis og fjármálum heimilanna. Breytingar til umbóta í málefnum fatlaðra, aldraða og þeirra sem verst eru settir í þjóðfélaginu. Það ætti að vera sjálfsögð mannréttindi að hafa þak yfir höfuðið, næga atvinnu og geta brauðfætt sig og sína. Við þurfum að gera það að markmið okkar að halda landinu í byggð. Landsbyggðin á ekki að vera svo sparistell sem tekið fram á hátíðis- og titillögum. Og ég trúi því staðfastlega að þetta sé eitthvað sem við erum færum að gera ef við tökum okkur saman og myndum samstöðum það að standa með okkur sjálfum og þjóðinni því það virðist alveg hafa gleymst niður á Alþingi. Ég heyri það daglega að fólk er að missa húsnæði sitt, það er að missa vinnuna sína og það er að missa fyrirtækin sín. Ég heyri það líka daglega að alþingismenn og stjórnmálamenn er að hrósa sér að verkum sínum. Þeir setja peningan okkar í einhver gæluverkefni út og suður og ætla svo til þess að við kjósum þá á eftir. Ég hef ákveðið að gefa þeim frí í næstu kosningum og standa með sjálfur mér og öðrum landsmönnum. Og ég skora á ykkur öll að standa upp og taka afstöðu og setja markið hátt. Við þurfum nýtt Ísland.